Miya chwng horo ani office paimani yagulo thik 11ta theke 11:15 amo hai jorao ang to office daily yakaro. Aboni pore chwraini bithi tai khata kwcharjakmani abo paiyakoi hai office ni mane nogo thangtongmani advisor o thik kaisa eko Doctor Gautam Debbarma bini chamber ni bwskango advisor tongmani. Aro phai sokphai kheno aro bachaui isaswk chuwak nwng tonglaijak borok rok chwngno sikiri sokro khainai bathai hino. Khe chwng kharwi thang mankha mo, kintu chwng aro local se eko bo bai khe ringya bwla ani ukulok kajak khe bo aro se local aro se nok hwnkhe ba. Hwnkhe dada norok chwng wngkha oroni se tamo bo hai hinwi swngkha. Hwnkhe borok aphuru khe eko riphil se phaikha. Hwnkhe phaikha hwnkhe no tamo wngkha eko chwng saka naidi kwchang kwchang gra di relax. Hwnkhe aphuru khe no tei khoroksa phaikha gari bai bong dol no. Tei khoroksa phaikha hwnkhe no tamo wngkha bo phainai, tamo lai tamo lai hwnkhe borok chwngno yakni thangnaima se kasuwi hai khe sikiri sokro wng tongkha. Hwnkhe aphuru khe bong borlang map sano hwnwi se hin tongkha. Kintu o map sano hwnkhe nwng chwngno ta sadi, o je wngnai rokno se phwrwngdi hwnwi sai tongma jorano chwngno phai buj buphaikha, a je tai khoroknwi o puila hoi hai tongnai rok. Hwnkha khe bujak thangkha khe ani eko blazer chumjak, blazer o mobile kainwi tongo, office ni chabi tongo, tai ani je bike tongo, bike no khiklai swbaikha, ano kwtham kwtham khiklai bukha, hwnkhe ani bokhorok robonkha, hwnkhe yakung dukhu mankha, hwnkhe ani o manwi rok bebak khibi ma kharkha, ani blazer, mobile kainwi, bo bai part alada wng thangkha do, bo khe bini nok bwkhago side o wng thangkha, ang khe yang khiklai bujak tongkha. Hwnkha khe no bujak kha khe to aro tai tongwi ang kwtham kwtham bai deranai hwnkhe ang kharkha. Yang advisor chumni twi kharwi bini yang nok bwkhak thangnaima bo aro bini doga o se brap brap wngwi tonglaikha. Hwnkha khe ang o khar phano twrwk twrwk khe ta, karon borok ni bwswk ang riphil phano mano, hai khe tep tep khe kharwi ma thangkha. Aboni pore guriwi horo taisa oro wngwi kisu borokni help nawi ma phaikha. Kintu a phaiphuru hwnkha khe nukha ani a manwi rok kwrwi kha ta. Hwnkhe bike le kaisa berajak mankha. Ani bike kintu chabi maliya. Bike chabi, office chabi, mobile, hwnkhe ani wngkha helmet, obo kunu phano maliya ta. Hwnkhe chwng aboni bagwino tini oro aisuk jorao no borok khoroksano romkha kintu police bo. A chwng aphuru tongphuru no ta. Hwnkhe tini khe chwng case ma rwphaikha, chini media okra rok phaikha. Karon omo hai khe tomo chama bujakmani, amo chwng khoroksa news reporter mwkhang sinijak tongwi sudu se omo se bujak, ang helmet khuluk laga saka, naidi ang media se, nok tamni abo hai wngkha hinwi. Kintu aphuru jora borok bo tam video khaio, ei khaio, nok tam khai man, hai rok ta. Hwnkhe chwng to abo hai bulainani rok kunu ichha kwrwi. Hwnkhe ang ma kharkha, khari ang kha khe ang thwswi kamo, aswk obostha ta. Tini case rwkha Pochim thana o. Acha. Aro norokni je rang mari 18,000 je kwma hwnwi samani, abo bo da kwma kha? Ani a bag o toni jaga borok bag rok bai kha ta. Mobile o maliya tabuk. Aboni pore bobo alada khe swkangni bujak kha, abo bujak kha. Nwng khe boro jaga bujak kha, aro? Ang khe chwng ebo no ongkhor kha do. Bike ni ongkhor mani pore. Chwng norok tama tin dara dara hinwi. Mane amo hai tang lai di, norok chuwak nwngjak. Chwng kubuni samungo mane dara no bunani thangmani. Hwnkhe dara ano ro phaimani karon hwnkhe bo cheraini bithi rok pai tukha. Pai tuya kheno bo phaimani karon hwnkhe to o rang twlangnani phaio. Hwnkhe ang niji bazar khaina thangphuru no prai 10,000 rang ang ATM ni kari nakha, Black Somni ni Bandhan ATM bo. Kari tuya kheno bo phaikha bini jorani news poribai 9ta, 9:30, hayo bini paikha. Bo wngkha bo 10ta, 10:30 phaikha, hwnkhe ang mami song tongo dara, hwnkhe nwng maisai thang sidi. Je maisai thani khe nwng kok salai salai thang to onek wngwi thango, news rok edit khlai laikha. Hwnkhe a nogo to machine tongo no jokhon hwnkhe chwng abo khlai laikha hwnkhe speed wngorok khlai laikha hwnkhe prai 11:15 ba 20, omai 11:30 ro chwng masuk gori thik time nai je ba. Hwnkhe a jora hwnkhe no chwng okhorwi thang hwnkhe no, hai abo mane musuk suino bengma hai ta, hwnkhe chwng bwthaka. Bwthaka hwnkhe no borok thangkha, thang hwnkhe borok chwngno camera khaina chengkha. Je dara twi khulugwi phunukha, norok ano siniya da. Chwng wngtwi hai se, sangbadik se hini, saphano se borok, chwng sangbadik se wngtwi siniya hini borok, mane ahini sopre saphang khaikha ta. Aphuru jorano gari bai khoroksa phaikha. Aphuru jorano gari bai khoroksa phaikha. Phaikha bo khe mana khai tongo se puila o. Hwnkhe bukuk nai khe bo bukha hwnkhe tei masa bukha hwnkhe mane abo chwng saiji mane janja lama jangwi thangkha. Tei chwng janja lama kharkha chi anthani camera footage bo tongo. Jat clear no. Ito chwng buta buta bahai khe kharkha, tamo wngkha, joto to tisai manliya. Je mamani chini thani o footage. Abo to khorok bwswk, bunai rok khorok bwswk? Khorok bwswk bolte bora jaga o khorok bwrwi khorok bo mahai rok. Bumung rok le mwtai man rok? Bumung rok to chwng maya. Jagadish Debbarma hinwi khoroksa no bumung. Bumung mano. Tei bad baki khe chwng nukha sini. Plus chini o jaga o camera o jeta bong chehara bo kajak tongo. Omo hai ta. Chini borok na borok no borok bo hai. Chini borok no Debbarma. Acha, nwng je bujak hwnmani abo bo jaga o bujak? Phikungo bora no, dara ni helmet bai no, dara no ayang baksa sopre tong mangnwi, tei masa ano pura direct helmet bai rimani oro nangwi kaisle thangkha. Je nongni footage o je norok phunukmani mote ba je norok salai tongo, abo chini footage tongo. Twi phaikha. Rod da hingnai abo kubuk da hingnai. Tamo sai maya, watha da, na wapi da chwng abo sai maya. Na, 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 sorno ang romwi se ma sekka. Acha. Abo tamo tiro tubu hwnwi. Gam pore hwnkhe ang directly oro direct number kwrwi wngwi atomsa 100 o call khaikha, 100 number o call khaimani logi no patrol party thangkha. Patrol party thangkha khe thang naikha. Naimani yakoni aphuru hwnkhe je chwngno bunai, tabuk jeta rom tujakmani miya horo. Bo mane chwng dol hakra hinwi ja phaimani kwlai khe na, tang phaimani kwlai khe phaiwi mane masa khe phaikhe no kok swngjak khe kharkha. Tei masa thang khe masa no, o masa rom kibi mai ta. Da bike ta je chwngno bunai rokni bike tabuk bo spot o khiklaijak tongo. Borokni bike bo tongkha aro no? Tongo, ah jaga no. Norokni bike bo aro no tongkho? Chini bike hinkhe chwng horo o da bui sok sok sino hinwi ani bara o chwng kunu mote dagar dagar lai kosto kosto khai. Chabi kwrwi. Chabi kwrwi daka. Mai ta. Bo jaga o party ni. Abo hwnkhe advisor Chomini, Gautam Debbarmani chamber chat a goli o. Acha, nok khe tabuk bom hai justice nai? Na, chwng to kaisa to harassment, chwng mane lama twi himwi se manliya, abse kaisa Agartala ni Chomoni Chomoni o chuwak nwnglai mani. Oborok bo nwnglai tongo, obo hai rok okra chakra rok kisa nai salai bai yang thung, abo to okra rok chwng message maro, tai naimani hinkhe ba chini manwi kwbangmani chini mobile bai se sob kisu chwng media samung khaio. Abo se ani kainwi, kainwi o kwmai thangkha ang khe. Kaisa to ang simple family ya bai ta kok sao, tai khe camera khaio. Abo damni no ta. Hingke abo hai rok chwng kiphilwi mano nango. Plus chwng je bujakmani manhani abo to chwng case rwkha. Naigwna ta tamo. Manhani bolte abo manhani bo hinjakya do. Main khe direct borok chwngno bwtharna naikha. Bwtharna naikha. Attempt to murder. Attempt to murder. Plus tei tabuk chwng kisa bono mane request, jate proshasonno bo chwng request khaio, jate chini okra rok phai thangkha, chini Pranab sir rok phaikha, tei Press Club ni secretary Da Ranjit bo phaikha, phaikhe borok spot o bo thang naikha, tabuk chini naharmung hwnkhe kisa omono jara chwng tabuk jora tei bad baki borok romjakya kho, je khoroksa no to romkha, hwnkhe aboni yagulo chwng tabuk borok da chwngno case rio tangwi ri hinwi mane attack phano khaima wng tongo. Omo hai ta. Aboni nongni protection nango. Protection nango. Omo hai ta.